So umyeni kaGogo Sikhotheni une-podcast yakhe ebizwa ngoba Ring Us. So ke une-episode yakhe yokuqala ayenzileyo apho ebekunye noThari wambuza ke ngento zoba bekuthiwa ugay. Uba niyakhumbula ke uGogo Maweni wayetshilo wathi une-evidence yoba umyeni kaGogo Sikhotheni ugay, and then kwaphinda noMusa Khawula wakhe wayethetha loo nto leyo. Then noDominic Zaca wakhe wathi uGogo Sikhotheni wathi ba uyam-ofarish ba alale nomyeni wakhe. So nangu ke uMonde Shange owayetshate noGogo Sikhotheni ngoba uvelizile ke noba abasekho kunye ngoku ethetha ngoba kwenze kanjani aphele esebhedini nenye indoda. Your lives, bro. Like, I remember I was with my aunt and watching your life at some point. You were in bed with a guy one day. Who was that guy? And he was gay. The guy saved my life. Saved your life how? Yeah, I'm good. Let me tell you, he was there when I needed him most. But at the same time, he left me when I needed him the most, food. Because the guy, it happened with me and Tumi things are getting heated, Guamampela. And I'm still going to share the story on how I met the guy now in the store. Things were getting heated, Guamampela. And I had nothing ngati Eshmang Figueres meeting you in like back at home. And then things are getting heated between you. And then you like, let's separate for a cut. Yeah. And I'm like, okay, I'm going back because I have business. I'm concentrating on my business. I have this between us. And I knew I have this guy who wants to work with me. And I had nothing ngati Eshmang Figueres meeting you in like back at home. What am I gonna do? Something's on fucking new man. And I called him, I'm like, boy, tomorrow we're going, are you ready? He was like, I've been ready. And I was like, we don't have nothing. Like, I don't have a budget for good sense, but we're gonna use what we have. And then we went. I don't have money. But when you come out and say that I took this guy home and we had to share a bed, it seems like you don't have anything. Oh, you're making it sound like no, but then if it was that bad and you were separating, why don't you just sell one of the properties or rent them out? Sell the land bro. And tell me that now it's bad, I'm going home. Okay, so uMonde Shange ke uye wacacisa ukuthi uzange athi address as allegations zoba ugay ngoba uGogo Sikhotheni ke ebe athi makayeke uzahandlisha ngokwakhe, and nalanto yobe ukhupha istatements bangathi uguilty. So zange ke ayihoye ngela xesha ngenxa yolonto leyo. Wabe echaza ke uba lo mfana lo wayesebhedini kunye naye ngumfana owam-introducer kule business yokwenza ikota. So babexabana noGogo Sikhotheni njengoba nimve ichaza, and then ke wabuyela kowabo wafonela lo mfana ke babazosebenza kunye. So obviously xa buyela kowabo ke ngoku uneroom yakhe noba ke li-1, so balala kunye pha erumini ba ingabantu abazawusebenza kunye. So uThari ke wambuza ba hayibo njani kaloku besikubona kuMoja Love unxibe noGucci, like kwenzeke njani imali nayithini. Wachaza ke ba ngemali wa-investa kakhulu kula kota business yakhe, a lot of money ba-investa kuye, bathenga properties or land, yabo stands, something like that. So uthi ke ngenxa yoba baye bagulelwa ngumntana unyana bo ke lo aswelekayo, so kwafuneka babazithengise ke ngoku ezinye izinto. So financially ke ngoku ebengekwazi uba mhlambi angathi mhlambi uzayohlala kwenye ndawo ebezirentisa okanye akhe kwenye plots ebebenazo, ngoba ke kwaye kwabakho i-bills ezizasesibhedlele bekufuneka bezibhatele. So basically ke wayengenamali, wabuyela kwabo engenayo nemali yoba angabhuka ihotel or i-B&B for lo mfana wayezawusebenza kunye naye, kwafuneka ke belele ebhedini A1. So utsho ke bethunani u-ex-husband kaGogo Sikhotheni oye waphinda waconfirm hayi behlukene nyhani ke noGogo Sikhotheni ngenxa yento ezininzi ke nani ningayobukela phaa kula podcast yakhe. Enkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.